وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Dünyanın hər qaysı caylarında bizni görüvatqan, avazımızı anlavatqan Şərqi Türkistanlıq müsəlman qarindaşlar. Hayat Rehberi Muhammed Aleyhisselam adlı programının 20. sanığa hoş geldinler. Bugünkü temimiz periştelerge iman. Biz ötkenki programlarımızda bayan qılğanımızdək Peygamber Aleyhisselam peygamber bulup kelgen vaqtida Mekke'de müşrikler her türlü batıl akide, batıl işiniş ve batıl göz qarashlarga ega edi. Mekke'de az sanda dehriler, yani Allah Teala'nın barlığına işenmeydigan bugünkü ateistlerge o'xshash dinsizler var idi. Köp sallıqı müşrik, yani Allah'ın barlığını etiraf qiladigan, amma Allah'a ibadet qildiganning o'rniga butlarga cho'qinish orqali butlarimiz bizni Allah'a yetkazadi deydigan, Allah'ın hakkında her türlü xato, batıl fikirlerde bulunduğan insanlar idi. Ötkenki programımızda tevhid akidesi, Allah Teala hakkındaki doğru düşünce, Peygamber Aleyhisselam'ın birinci qatim qilgan işi musulman bo'lganlarni burunqi ota bobolardan tortib kelgan xato aqida, batıl ishinish va xato fikir düşüncelerini tozalab, yeni Kur'an-ı Kerim elib kelgan to'g'ri fikr, to'g'ri aqida, to'g'ri qarash, to'g'ri iymonga boshlagan edi. Şu imanınki biri Allah Teala'ya iman keltirishdan keyinlam bel ibadun mukramun, belki perişteler mukram, nahiyeti hürmetli kişi bendiler deydi. Yani perişteler bu müşriklerin dediğine o'xshash cin emas. Cinler başka, perişteler başka. Biz bu dünyadaki gözümüz bilen cinlarni mi ko'rolmaymiz, periştelarni mi ko'rolmaymiz. Çünkü ularning qo'l bilan tutadigan, ko'z bilan ko'radigan jismlik maddadan yaratilmaganligi uchun, ular nihoyatda nozik maddadan yaratilganligi uchun bizning ko'zimiz uni ko'rishga qudrati yetmaydi. Endi jinni Alloh taolo o'tning uchqunidan yaratgan. Qiladi, ba'zilar ruku qilish orqali ibodat qiladi, ba'zilar Alloh taolo belgilab qo'ygan maxsus ishlari, vazifalari va shu vazifalarini o'z loyiqida ado qiladi. Vazifani ado qilgandan keyin yana Alloh taoloni tasbih etish, Alloh taoloni ulug'lash ibodati bilan mashg'ul bo'ladi. Endi biz bütün musulmonlar Allah Teala'nın sansız periştelerinin barligiga ishonishimiz lazım. Allah Teala'nın perişteleri var, ularni nurdan yaratilgan, ular yuqorida degandek Allohga osiylik qilmaydigan, hamisha ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan hurmatli zotlar, u zotlarning sonini Alloh Taolo o'zi biladi. Deb Allah Teala'nın periştelerinin barligiga ishonamiz. Undan keyin Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bizga bildirgan bazı perişteler var. Bularınki en beşi de 4 çoğ perişte keladi. Bunu her bir Müslüman biladi. Cebrail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam deb bu 4 perishteni eng ulug' bo'lgandek perishtalarning ichidimi eng ulug'i Cebrail aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam shunda ulug' perishta bo'lganligi uchun Alloh Taolo Cebrail aleyhisselamni o'zi bilan payg'ambarlarning o'rtasida elchi qilib tayinlagan. Adem aleyhisselamdan tortib Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge kelguchilik kelgan barliq payg'ambarlarga Alloh Taoloning emrini, buyrug'ini Cebrail aleyhisselam elib kelatdi. Allah'ın vahyini payg'ambarga yetkazish bu Cebrail aleyhisselamning vazifasi. Endi payg'ambarlar tugagandan keyin Cebrail aleyhisselam yine Allah Teala buyurgan şekilde Allah Teala'ga tesbih etiş orqali ibadetlerini davamlaştırdı. Bu birinci perişte. İkincisi Mikail aleyhisselam. Mikail aleyhisselamni Allah Teala bendelerninki rızıklarını ve yağmur yağdırış işlerini başqurishga muakkal qilgan. Shuningdan mas'ul qilgan. Bu Mikail aleyhisselam yağmur yağdırış, dal daraxtlarninki o'sib yetilishi, meyvelarning o'sib yetilishi, açlıqlarninki o'sib yetilishi deganga o'xshash bu ishlarni bilan mashg'ul bo'ladi. Bu ishlarni qiladi Alloh Taoloning amri bilan. Üçüncüsü İsrafil aleyhisselam. İsrafil aleyhisselam Allah Teala'nınki belgilegen vazifesi onun surga püdeş. Surga püdeş deganimiz onun qo'lida kanayga o'xshaydigan, onun haqiqatini Allah Teala özü biladi, püdaydigan bir narsa var. Onu şu ağzıga tutup Allah Teala'nın emrini kütüp Allah Teala'ga tesbih etip devamlı şunu kütüp durdu. Allah Teala qachon mushu dunyoninki yo'q bo'lishini belgilagan soat kelgan vaqtida Allohning amri bilan surg'i pudaydi. Surg'i pudagandan keyin o surdan nihoyat qattiq ovoz chiqadi. O ovozni anglagan butkul jonliqlar hammasi o'ladi. Dal daraxtlar hammasi halok bo'ladi. Eriq o'stanglar, daryolar, dengizlar hammasiniki suyi yo'q bo'ladi. Tog' hammasi tavrab to'pi bilan tang bo'ladi. Dunyo tap-tuz holatga keladi. Ya'ni İsrafil alayhissalomning birinchi qatim bu surgi püdishi bilan dunyoning hozir biz ko'rgan sistemi, qonuniyati, ahvoli butunlay o'zgarib, hammasi vayron bo'ladi. Onundan keyin yine ma'lum muddatdan keyin Alloh Taolo qiyomat qilishni, qiyomatning boshlashini irada qilib, uni buyurgan vaqtida yine surga bir pudaydi. Surdan chiqqan ovoz bilan barliq o'liklar ya'ni tegidan terilib qopidi. Mahshar deydigan mushu dunyoda Alloh Taolo tayyorlagan insonlarning to'plashib Alloh Taologa hisob beradigan maydoniga toplanadi. İsrafil aleyhisselamning qiladigan eng cho'ng xizmati mana shuningdan iborat. To'rtinchisi Azrail aleyhisselam. Azrail aleyhisselam melekul maut. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şerifte Azrail degan isim ishlatilmagan. Melekul maut yani ölüm perishtisi, can alg'uchi perishta degan isim ishlatilgan. Azrail degan isim burundan tortib musulmonlarda keng umumlashgan bir isim. Bu isim Yahudilar tarafidan kelganligi ma'lum. Kur'an'da melekül maut deb ölüm perishtisi deb kelganligi uchun ko'p sonliq olimlar buni Azrail demay melekül maut deganimiz yaxshi, bu afzal, chunki Kur'an-ı Kerim'de ismi unda tilga ilinmagan deydi. Bazı alimlar Peygamber Aleyhisselam'ın Yahudi Hristiyanlarının kitaplarındaki ma'lumotlarni butunlay yolg'on demanglar, rostmi demanglar degan hadisga asosan Azrail desimi gunoh bo'lmaydi deb qaraydi. Muhim bo'lgani bu yerda Alloh Taolo jon ilishqa, bütün insonlarning jinni ilishqa mas'ul qilgan Alloh Taolo malakul maut Yani Azrail aleyhisselamni. Onundan keyin onunki yardımcıları var. O yardımcılar orqali dunyoning har qaysi joylarida ajali to'shgan kishilarninki jinini oladi. Kafirlarning jinini nihoyatda qattiqlik bilan oladi. Mo'minlarning jinini nihoyatda yumshoqlik bilan oladi. Bu hammasi Alloh taoloning buyrug'i bilan kimning jinini qandoq oladiganligini Alloh buyuruydu. Allohning buyrug'iga asosan ish qiladi. So'zlarini, qilgan ishlarini mayli u yaxshi bo'lsin, mayli yomon bo'lsin, undan qat'iy nazar nima degan bo'lsa shuni, nima ish qilgan bo'lsa shu ishni yozadi. Bu daftarga yozilib turadi. Qiyomat kuni Alloh taolo u daftarni insonlarning qo'liga berish orqali mushu dunyoda qilgan so'zlari, qilgan atgan ishlari hammasini o'ziga o'qitib, o'ziga iqror qildirib, yaxshi bo'lsa mukofotini, eski bo'lsa, yomon bo'lsa jazosini beradi. Undan keyin hafaza saqlag'uchi farishtalar bor. Bu saqlag'uchi farishtalar insonlarni kech kunduz har turli xaym xatarlarni ular qilayotgan bo'lsa, o farishtalar birisi birisini chaqirib, bu yoqqa kelinglar, sizlar istagan narsa bu yerda ekan deb aşağıya to'plashib, farishtalar ularni yo'gab turdi. Ularga xotirjamlik, amonlik qiladi. Alloh taoloning rahmati ularning ustiga yog'adi. Mana shundoq farishtalar bor. Undan keyin muaqqibat, ya'ni yuqori deganimizdek hafaza farishtalarninki yana bir sifati kech kunduz almishib insonni saqlab turadigan farishtalar. Undan keyin hamalatul arsh Allohga javob beralaydi. Kofir bo'lsa, o'sha Allohga javob berolmaydi. Shunga qarab uning qabridagi ahvoli belgilanadi. Bu farishtalarni munkir nakir deymiz. Undan keyin 12-si jannatga muakkal xazanatul janna deydigan farishtalar bor. Bu farishtalar qiyomat kunisi Alloh taolo jannatga kirishni buyurgan saodatmand mo'minlar jannatga kelgan vaqtida ularga darvozani ochib, oldiga chiqib tayyorlab ularni kutib turadi. O mo'minlar kelgandan keyin ularga salamun alaykum tibtum deb xush keldinglar deb ularga salom qilib, ularni mo'minlar nihoyatda yaxshi qarshi olib, jannatga kirgizib, jannatdagi o'rinlarini ko'rsatdi. Har bir jonliqni onasining qo'rsog'ida yaratgan vaqtida uningga jon kirishga keldigan vaqtiga kelgan vaqtida Alloh taolo buyuruydi. Allohning buyrug'i bilan bu farishtalar jonni pudaydi. Shuning bilan onaning qo'sqidagi buvoqqa jon kirdi. Undan keyin u buvoq yerda midirlig'ila boshlaydi. Undan keyin oziqlanib tug'ilguncha onasining qo'sqida hayot holatda yashaydi. Unimi farishta qo'g'dab turdi. Mana shundoq Alloh taoloninki farishtalari bor. Buningdan boshqami nurg'unlagan biz sonini bilib bilolmaydigan farishtalar bor. Hammasiga ishonamiz. Hamda bu farishtalarga ishonganning foydasi nima desa, farishtalarga borliqqa ishonganning foydasi Alloh taoloning qudratininki kattaligini bilish, Alloh taoloning cheksiz shundoq askarlarining borligini bilish. Undan keyin o'zimizning jangalga tashlab ketilgan jangaldagi egisiz hayvonotga o'xshash emas, balki egimizning borligini, bizni qo'g'dab turdiganligini, butun ehtiyojimizni qamdab turdiganligini, undan keyin qilgan ishlarimiz, aytganlarimiz, so'zlarimiz hammasininki xotirlanib turdiganligini, qilgan yaxshiligimiz zarra miqdori hech qanday bir narsa, hech qanday bir yaxshi so'z hargiz unutilib qolmaydiganligini xotirlanib daftarga bizning manfaatimizga o yozilib turdiganligini, undan keyin yana xatoliklarningmi, gunoh ma'siyatlarningmi unutilib qolmay, tashlanib ketmay yozilib turdiganligini bilamiz. Buni bilgan vaqtimizda biz yaxshiligimizni ko'paytirishga, gunohdan saqlanishga tirishimiz, o'zimizni daftarimizga Har turli yomon qiliqlar, yomon gunohlar, yomon so'zlar yezilib qolmasin deb ehtiyot bilan ish qilamiz. Shuning bilan ham o'zimizni saqlaymiz, ham boshqalarni bizdan keladigan xatardan, ziyon zahmatdan saqlaymiz. Dunyo va oxiratda baxt saodatga erishishimizningki yo'llaridan biri mana shu farishtalarninki borligiga chin ishonish. Farishtalar haqidagi to'g'ri aqida Qur'oni Karim bizga ko'rsatgan, payg'ambar alayhissalom hadislarida ko'rsatgan to'g'ri haq aqida mana mushu, mushundoq ishonish lozim. Alloh taolo hammamizni to'g'ri aqidada mustahkam qilsin, iymon bilan yashab bu dunyodan iymon bilan ketgili nasib qilsin. Oxiratda nama amal daftarimizni o'ng qo'limizdan og'ilib, daftarimiz yaxshilik bilan to'shqan holatda bu dunyodan ketgili nasib qilsin. Qiyomat kuni hammamizni Alloh taolo ahli jannatidan qilsin. Amin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.